Цалдӕр азы нӕ республикӕйы реализаци цӕуы инвестицион программӕ. Уый фӕлгӕтты цадӕггай рӕзы ӕмӕ ӕндидзы хӕдбар Хуссар Ирыстон. Арӕзт цӕуынц куыд социалон нысаниуӕджы, афтӕ ахуырады ӕмӕ ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады объекттӕ. Республикӕйы капиталонӕй цалцӕг ӕрцыдысты сосӕ фӕндӕгтӕ. Афтӕ ма сабыргай арӕзт цӕуынц горӕты уынгтӕ дӕр. 2019 азы нӕ республикӕйы капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд Астонджы. Уыдон сты Гаглойты Хазби, Гаглойты Рутены, Остъаты ӕфсымӕртӕ Гафезы, Джиоты Давиды, Уӕлахизы, Лермонтовы ӕмӕ Абайты Васойы уынджы иу хай. Зӕххыбын коммуникацитӕ ивын райдыдтой марты мӕйы. Куыстытӕ кодта паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал. Фӕстӕдӕр сӕм ӕрывнӕлдта Дорэкспострой-ы куыстуат. Абоны бонмӕ уынгтӕ иууылдӕр фесты асфальтгонд. Ӕвӕрд сыл ӕрцыд асфальты дыууӕ цъары. Ӕвӕрд сыл цӕуы фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ. Ацы аз цы уынгтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иуыл стырдӕр уыд Гафезы уынг. Советон дугӕй фӕстӕмӕ уынг цалцӕг никуы уыд. Ӕвзӕр фӕндӕгты тыххӕй адӕмӕн сӕ уынг фӕцис сӕ удхӕссӕг. Ныр йӕ хуыз фӕивта ӕмӕ капиталонӕй арӕзт ӕрцыд. Цӕрджыты цинӕн кӕрон дӕр нӕй. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты 2020 азы дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр Астонджы. Сӕ арӕзтадмӕ сын ӕрывналдзысты ног азы бӕрӕгбонты фӕстӕ. Ныр та уал уынгтӕн арӕзт цӕуы сӕ проектон-сметон документаци. Уымӕй дарддӕр ма горӕты мидӕг уыд Астонге, Астонге уыдон дӕр кусӕнтӕ сты Героя Шанхайна, Торговли, Киме, Революци, Белинский, Ароноплева ӕмӕ Целинниковы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма ацы аз арӕзт ӕрцыд Громӕй Цъинагармӕ фӕндаг. Йӕ арӕзтад бирӕбӕрцӕй фӕрог кодта цӕрджыты цардуавӕртӕ. Ныр сӕ фӕндаг уыдзӕн ӕртӕ хатты цыбырдӕр. Ацы фӕндагыл ма арӕзт ӕрцыд хид дӕр. Тӕссагдӕр бынаты ма дзы самадтой быцӕугонд къул дӕр. Ацы аз горӕт Къуайсайы дӕр арӕзт ӕрцыд ӕртӕ уынджы. Ног 2020 азы райдайдзӕн Гуфта Къуайсайы фӕндаджы ӕртыккаг этапы арӕзтад. Фӕндагӕй ма баззад 16 километры сцалцӕг кӕнинаг ӕмӕ стӕй Къуыдаргомы сӕйраг автомобилон фӕндаг уыдзӕн ӕнӕхъӕнӕй капиталонӕй арӕзт. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма ацы аз арӕзт ӕрцыд ноджыдӕр цалдӕр объекты. Уыдонӕй сӕ арӕзтадмӕ цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уыдонӕй сӕ иу уыд стыр парчы арӕзтад. Дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕнӕркаст чи уыд, уыцы бынаты ныр сырӕзт рӕсугъд ӕмӕ адӕм сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй кӕм ӕрвитой, ахӕм диссаджы парк. Советон дуджы горӕты стыр парчы цӕрджытӕ райзӕрдӕйӕ ӕрвыстой сӕ рӕстӕг. Нымад цыд горӕты цӕрджытӕн сӕ уарзондӕр бынӕттӕй иуыл. Ӕппынӕдзух дзы хъуыстысты музыкӕйы зӕлтӕ, уыди дзы бирӕ хъилаугӕнӕнтӕ. Фӕлӕ нӕ ӕдзӕмазты хӕсты фӕстӕ ныппырх, йӕ аттракционтӕ ныцъцъӕлтӕ сты, ӕмӕ ацы азы онг парк уыд ӕнӕркаст. Йӕ алыварс азмӕлӕн нӕ уыд быронӕй. Сӕвӕрдтой дзы тротуарон плиткӕ, рухсытӕ цы цӕджындзыл уыдысты, уыдон дӕр сты ӕвӕрд. Ландшафтон дизайн ӕмӕ алфӕмбылай цъӕхдарӕнтӕ ныссадзыны нысанӕн ӕм баластой сау сыджыт. Парчы алыварс арӕзт ӕрцыд быцӕугонд сис дӕр, цӕмӕй тезгъохӕнджытӕ сӕ фӕллад кӕм ӕруадзой, уый сын уа. Сӕвӕрдтой дзы фӕхсбандӕттӕ. Иу ныхасӕй, горӕты стыр парк та хъуамӕ раздӕрау суа цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд цадмӕ. Йӕ бынат ын ныссыгъдӕг кодтой, йӕ къултӕ йын сраст кодтой, доны хӕтӕлтӕ йӕм бауагътой. Тагъд рӕстӕджы цад байдзаг кӕндзысты донӕй дӕр. Ацы хабармӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ныр 30 азы. Фӕлладуадзӕн бынӕттӕ уӕлдай ма дзы уыдзӕн теннисӕй хъазӕн тренажертӕ ӕмӕ шахматты павильон, ног цад беседкӕтимӕ. Республикӕ размӕ цӕуы, фылдӕр кӕны сывӕллӕтты нымӕц, сабидӕтты сын нал фаг кӕны бынӕттӕ дӕр. Ацы аз республикӕйы байгом дыууын фӕндзӕм сабидон. 100 сывӕллонӕй фылдӕр бацӕудзӕн скъолайы агъоммӕ ахуыры уагдон Фӕрдыгмӕ. Фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ сты алкӕйдӕр райзӕрдӕ райсынмӕ. Арӕзт дзы ӕрцыд алы уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райсой скъолайы ахуыры агъоммӕ зонындзинӕдтӕ. Бӕстыхаймӕ уыдзӕн административон кабинеттӕ, актон зал, Сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой компьютерон кълас дӕр. Уымӕй дарддӕр ма сын самал кодтой проектор, хӕдзарон кинотеатр, телевизортӕ, аудиосистемӕ. Балхӕдтой сын хӕринаггӕнӕнмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мигӕнӕнтӕ ӕмӕ хуыссӕнгӕрзтӕ дӕр, хъазӕнтӕ ӕмӕ велотренажертӕ. Сабидоны территорийыл арӕзт ӕрцыдысты беседкӕтӕ ӕмӕ хъазӕн бынӕттӕ. Ноджыдӕр ма иу сывӕллӕтты цӕхӕрадон арӕзт фӕцис нӕ горӕты Суворовы уынгыл. Бынат дзы уыдзӕн 160 сывӕллонӕн. Бӕстыхай ныртӕккӕ цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ. Конд ма дзы цӕуынц ӕфснайӕн куыстытӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцыд рӕвдауӕндонӕн йӕ кӕрт дӕр. Ам сабитӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Бӕстыхайӕн ис дыууӕ уӕладзыджы, ныккӕндтӕ. Йӕ арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 150 милуан сомы. Ӕввахс рӕстӕджы горӕт Цхинвалы центр рафидауын кӕндзӕн ноджыдӕр иу рӕсугъд бӕстыхай. Уазӕгдон Ирыстоны арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Ацы бонты ма ӕрывналдзысты бӕстыхай ӕддаг хуыз рӕсугъд кӕнынмӕ. Ӕрластой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕг. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ уазӕгдоны ӕддаг хуыз нӕ фӕивдзӕн, фӕлӕ уыдзӕн раздӕр куыд уыд, афтӕ. Уазӕгдон Ирыстон проектмӕ гӕсгӕ у егъау. Ис дзы 43 номыры. Дыууӕ люкс ӕмӕ сӕрмагонд номыр сахъатджынтӕн. Ӕртыккӕгӕм уӕладзыгыл та уыдзӕн президентон номыр. Проектмӕ гӕсгӕ ма дзы сараздзысты. конференц-зал, ресторан, фитнес-центр ӕмӕ рӕсугъдгӕнӕн салон. Уазӕгдоны кусдзӕн ӕртӕ лифты. Арӕзт цӕуы ӕппӕт нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Объект эксплуатацимӕ радты фӕнд кӕнынц азы кӕронмӕ. Объект арӕзт цӕуы 2010 2010 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Кусы дзы арӕзтадон фирмӕ «Бадо». Административон бӕстыхай арӕзт цӕуы Суворовы уынгыл. Иумиаг сисгӕйӕ фӕзуат у 1200 квадратон метры. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхай ныккӕндимӕ уыдзӕн цыппаруӕладзыгон. Йӕ алыварс ӕмӕ асинтыл дӕр ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн плиткӕ. Асинтӕ сӕ хӕцӕнтӕ та арӕзт ӕрцӕудзысты, згӕ чи нӕ кӕны, ахӕм ӕндон ӕрмӕгӕй. Ныридӕгӕн бӕстыхай цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ. Фыццаг уӕладзыджы уыдзысты административон хатӕнтӕ, дыккаг уӕладзыджы та цӕттӕ кӕнын директоры кабинет. Уӕллаг уӕладзыджы иу хай уыдзӕн хӕринаггӕнӕн, иннӕйы та архивон хатӕн. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы бӕстыхайӕн йӕ агъуыст куыд арӕзт ӕрцыд, уымӕ. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты кусджытӕ сӕ бон уыдзӕн сатӕг уӕлдӕфмӕ рахизынӕн ӕмӕ уырдыгӕй горӕты рӕсугъддзинадмӕ фӕлгӕсын. Ацы дӕргъы куыст цыд Цхинвалы цӕрджыты егъаудӕр проблемӕтӕй сӕ иу нозыны доны проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Уый тыххӕй Уанатӕ горӕтмӕ арӕзт ӕрцыд донуадзӕн хахх. Ноджыдӕр ма иу лӕвар ног азмӕ Цхинвалы цӕрджытӕн. Уана Цхинвалы донуадзӕнӕн сӕйраг куыстытӕ фесты. Аразджытӕ нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ цӕттӕ сты доны хахх сиу кӕнынмӕ. Донуадзӕны хъомысад суткӕ мидӕг у 15 000 кубометры. Дыууӕ донӕмбырдгӕнӕны цӕуы фӕйнӕ 3500 кубтӕ дон. Цӕттӕ сты скусынмӕ. Ахӕм нысаниуӕгджын объект арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ йӕ нысан у республикӕйы сӕйраг горӕт ӕппӕт гуырахстӕй ӕмӕ ӕнӕкъуыхцытӕй нуазыны донӕй ифтонг кӕнын. Ӕввахс рӕстӕджы Цхинвалмӕ нуазыны дон хӕццӕ кӕндзӕн ӕнӕкъуыхцытӕй. Ӕппӕт ацы мӕйты иунӕг бон дӕр донуадзӕны арӕзтады куыст урӕд не рцыд. Уонӕ Цхинвалы магистралон хахх эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Куыст ма цӕуы донӕмбырдгӕнӕнты алыварс территорийы хӕрзарӕзтадыл. Проектмӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа хӕдзарадон бӕстыхай. Горӕт Цхинвалы цӕгатфарс Мӕскуыйаг микрорайоны ӕрӕвнӕлдтой информацион-координацион центры арӕзтады дыккаг этапмӕ. Кусыныл райдыдтой августы мӕйы ӕмӕ эксплуатацимӕ раттынвӕнд кӕнынц афӕдзӕмгъуыдмӕ. Кусы дзы фирмӕ Мегаполис-ты. Ацы бынӕттон фирмӕ ма сарӕзта центры арӕзтады фыццаг этап дӕр. Йӕ арӕзтадмӕ хаудзӕн цалдӕр объекты, хицӕн кӕндзысты сӕ функцитӕ ӕмӕ дзуапп дӕтдзысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр домӕнтӕн. Спортивон скъолай фӕстӕ фӕзуат арӕзт цӕуы ӕмкусджытӕн сӕ фылдӕр хай фӕци. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц спортивон инвентар ӕрласынмӕ. Сӕвӕрдзысты сӕ ӕмӕ дзы уыдзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм спортивон фӕзуат. Фӕзуаты уыдзӕн баскетбол, теннис ӕмӕ мини-футболӕй хъазӕн дӕр. Проект бацӕттӕ кодта спортивон скъолайы къухдариуӕгад, финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта республикӕйы къухдариуӕгад. Ног фӕзуат арӕзт цӕуы ӕрмӕст спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн нӕ, фӕлӕ ма спортӕй архайын ӕмӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр. Фӕзуаты спортивон бынӕттӕ иууылдӕр баиу кӕндзысты электроэнергийы сӕрмагонд системӕмӕ. Чысыл бынат рахицӕн ӕрцӕудзӕн машинӕтӕ уромынӕн. Сӕ зӕрды ма дзы ис сывӕллӕттӕн дӕр хъазӕн фӕзуат саразын ӕмӕ бӕлӕстӕ ныссадзын. Иудзырдӕй, 2019 азы инвестицион программӕ ӕнтыстджынӕй реализацигонд ӕрцыд. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.